WD, yika atau yangkai. Oke, langsung aja kita simak videonya. Check this. Mantap. Kali ini gua pesan bukan dari AliExpress, tapi pakai aplikasi lokal yaitu Lazada. Tapi kita masih dikirim dari Tiongkok atau Cina. Masih pengirimannya kira-kira datangnya 2 minggu, lebih cepat dari AliExpress, dan harganya juga lebih terjangkau, yaitu 126.000 per satu buah. Oke, ini dia penampakannya. Jadi Mitra G Junior. Ya, ini tulisannya masih sama, tulisan Cina dan brand yang sama, Yangkai atau Yika. Oke, bisa dilihat dari sisi kotaknya. Oke, langsung aja kita buka penampakannya bagaimana. Apakah sama seperti Yika yang pernah kita unboxing dulu? Oke, ini dia. Ya, dapat tools seperti biasanya. Oke, ini dia kitnya. Dia masih memakai MA sasis, tapi di sini bukan MA sasis ya, tapi yika sasis, hasil brand dia sendiri. Oke, suspensinya sama masih, tapi kelebihan di sini saya lihat ada LED-nya ya. Oke, kita cek LED-nya. Oke, terang banget nih, mantap. Ini langsung ya bawaan pabrik LED-nya. Lagi untuk buat LED. Oke, ini dia penampakan dalamnya seperti ini. Yang masih pakai baterai, saya nggak tahu ya baterai jenis apa itu, tapi ini mantap, langsung dari covernya mantap banget. Ini dia sasisnya. Oke, suspensinya mantap. Oke, sip semua. Saya sih ini rekomen banget kalau kita mau bikin untuk street mini 4WD, tapi kalau buat main di track atau di jalur lintasan saya nggak rekomen untuk pakai merek Yika atau Yangkai. Oke, terima kasih, jangan lupa like dan subscribe.